Ван хьайила далдамдин шадвал гьатда рикӀера, гафар жеда кимерал, гафар жеда рекьерал. Мехъер элдин кӀубанвал, мехъер элдин шадвал я, мехъер элдин гележег, мехъер элдин садвал я. Шарвилидин мехъерик ван виринри чкӀанва, Шарвилидин мехъерик элни алем атанва. Гегьенш тала ацӀанва рушаривни гадайрив, абурув мед пайзава кайванийри мудайрив. Виш зуьрнечи гадаяр ацукьнава дамахдив, виш далдамчи гъварарал ацукьнава дамахдив. 40 ашукь са пата акъвазнава жергеда, чка амач инсанрив ацӀай гегьенш мегьледа. Акъвазнава агъзур руш къуллугъда къе мугьманрин, Перизада гьахьзава рикӀера къе инсанрин. Перизада, ай гуьзел я, Перизада, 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 Перизада, ай гуьзел я. Ацукьнава Шарвили 40 жегьилдин арада, гьисабзавач экверни агъзур руша чарадай. Кьилел дишме ипекдин, кӀвачел къизил мегьсерар, акъвазнава чӀагай свас ийиз гьейран инсанар. ЧӀулав кифер элкъвена адан лацу гардандал, гьи жегьил я акъваздай и гуьзелдин майдандал? Адан патав акъвазнава дагъдин пад хьиз Шарвили, адан патав акъвазнава дигай гад хьиз Шарвили. Ирид юкъуз мугьманар гъана яргъал рекьери, ирид юкъуз давамна Шарвилидин мехъерни. Гьатна рекье мугьманар чпин хайи хуьрериз, ирид йикъан кеферикай ихтилатиз эзбериз. Бес гатфарихъ чуьлера яру къуьлер цадачни? Бес гатфарихъ бустанрин чка фена кьадачни? ЧӀулав гумар акъатна хуьрера авай чатаркай, зегьметдин сел къарагъна ини вири патарихъай. Шарвилиди туькӀуьрна туьрез яцӀу тарцикай, кичӀе тушир гададиз виш гамишдин парцикай. ЭкъечӀна ам пакамахъ, алаз туьрез къуьнерал, башламишна гьализ чил, инанмиш яз гъилерал. Ирид юкъуз кӀвалахна ада хуьруьн никӀера, адан михьи тӀвар гьатна мад жемятдин сивера. Гъуцаривай инсанри тӀалабзава Шарвили, чпин хва яз, арха яз гьисабзавай Шарвили. И вахтунда иблисар ксузвачир йифериз, пехилвал гваз къекъвезвай рехъ ягъайбур кифериз. Тваз кӀанзавай суьгьуьрда эквер йифиз ксайла, тваз кӀанзавай суьгьуьрда эквер кӀевиз ксайла. Хабар авач эквераз фендерикай шейтӀанрин, Шарвилидиз хабар туш ниятрикай душманрин. Шарвилиди алудна вичел алай нупа дуьз, фена дагъдиз куьмек гуз хипер хуьзвай бубадиз. Вад йикъалай элкъвена къведа зун кӀвализ, яр, пашман жемир хажалат, татурай ви рикӀиз, яр. Юкъуз кӀвале, бустанда вирибуру хьиз кӀвалаха, къведалди дагъдай зун, жувни кӀвал хуьз алахъа. Юкъуз гзаф кӀвалахна, эквер кӀевиз галатна, Шарвилиди буйругъар рикӀяй вири акъатна. РакӀар кӀвалин ахъаяз, фена эквер ахварал, гьазур хьана атана шейтӀан иблис ракӀарал. Гуж хьана чаз, гуж хьана, шейтӀандихъ кӀвал чӀурна чи. Иблис ава арада, кьилел харар кьурна чи. Убайризни хуьрериз хабар тадиз ван хьана, меси ксай чкадал экверикай къван хьана. Шарвилиди хъсанвал авурбур къвез кӀватӀ хьана, эл ясдава, ясдава, анжах са кьвед шад хьана. Кас бубани атана Шарвилидин гьаятдал, чуьнгуьрдай ван акъатнач чан алачир баяддал. Кьил уьзуьрна кьуьзуьда, иблисдин кар акуна, хьайи кардин дуьшуьшдин дуьз гъавурда акьуна. Дагъларай ван акъатнач, дереярни кис хьана, акур тушир садазни Кас бубадиз пис хьана. Звел акатна Самбурдик, Шагьнабатди гьарайна, кьада лугьуз шайтӀанар, чилер, цавар къарагъна. Сел хьиз фена дерейрихъ хъел акатай инсанар, сел хьиз фена дагъларихъ шел акатай инсанар. ШайтӀандин кӀвал жагъура, ам гьамиша йикъе хьуй, пашман тамир Шарвили, адан къамчи рикӀе хьуй.